Hăng kŏ rŏng ƀâo, lŏ rŏng yap. Wa khua mơduôn, ƀôn sang ƀôn adai, mĕt wa khua mơduôn. Snăn aguah anai, drơi hmâo tơlơi blŭ, tơlơi mơtă mơtăn, leh anŭn drơi hmâo tơlơi yăl dliê kơ tơlơi truh kơ djuai ana drơi hlăm thŭn 2025 anai. Anai jing mlan 12, hrơi 15, thŭn 2025 mơh. Anŭn drơi bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuai ƀôn sang drơi dôk ti ala čar drơi pô. Leh anŭn hlŏng truh kơ jih jang găp djuai drơi đa đuaĭ dăp đăp tui duah tơlơi hơdip mơda, leh anŭn tui duah tơlơi êngiê, tơlơi đăp ênang. Ƀiădah ti lăn ala anai, kâo hưn mngač kơ drơi, drơi amâo mâo ôh tơlơi êngiê, tơlơi đăp ênang ti lăn ala anai. Snăn wăt tơdah ih dôk ti čar Mi, wăt tơdah ih dôk ti čar Prăng, wăt tơdah ti anôk čar ih dôk, snăn lĕ tơlơi đăp ênang amâo mâo hơiêt ênang ôh. Drơi hmâo nanao tơlơi găn lăn anai, tơlơi găn lăn adih, tơlơi truh lăn anai, tơlơi truh lăn adih. Snăn drơi amâo dưi tĕč. Snăn mrô sa, tơlơi kâo mơtă mơtăn kơ phung drơi ngă video, kơ phung drơi blŭ kơ djuai ana drơi, kơ lăn ala tơlơi truh anai. Snăn jih jang drơi ƀuh ti ală. Đưm drơi hmư̆ đôč arăng yăl dliê tơlơi srăng truh snei, tơlơi srăng truh sơdih, ti anăp. Msĕ snăn. Bi hrơi anai, drơi ƀuh, pô ƀuh ti ală. Anga kơ anga drơi hmư̆. Snăn lĕ hlăm tin, hlăm news, hlăm lu video ih hmư̆. Hlăm đài CNN, đài News, đài Fox, đài lu mta đài. Đài Á Châu Tự Do, đài Việt Nam, đài lu tŭk mtŭl yơh. Drơi hmư̆ sơăi. Năng kơ duy nhất brơi drơi đĭ ih boh blŭ TV Việt Nam. Ñu thâo lŏ đĭ, ñu thâo lŏ mtrŭn. Dŏ găl arăng, tơ ñu lač găl ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh phung đài TV 4, hay là đài TV 5, TV 1, TV 2, kâo amâo thâo ôh dŭm đài ñu mâo. Ti ala čar drơi dih hŏ. Dŏ dưi arăng ñu lač dưi ñu. Dŏ ñu mă lăn ala arăng lač ñu, arăng mă lăn ala ñu. Ih ƀuh mơ̆n. Snăn ngai mrâo anai leh anăn bloh drơi srăng blŭ truh leh anăn. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang phung drơi tuôm ngă lĕ video. Tuôm lu lăn hdră ih blŭ kơ bruă sang Aê Diê, kơ bruă lăn ala, kơ bruă tơlơi truh anai, kơ bruă tơlơi truh dih. Lu mta. Snăn kâo amâo dưi răk ôh. Yua dah kơna Yuăn lĕ con người mà. Tơlơi ƀuh ih mdê mơh. Lương tâm cá nhân ih mdê mơh. Kâo mdê mơh kâo blŭ, ih mdê mơh ih blŭ. Jih jang mơnuih drơi ñu mâo mdê mdê. Snăn tơlơi drơi blŭ khă brơi ñu djơ̆ sa êlan. Msĕ ih kliêng phao, brơi ñu djơ̆ ti boh anŭn. Ih kliêng ñu ăt djơ̆ ti boh mơh. Kâo kliêng ăt djơ̆ ti boh. Kơ anŭn arăng lač brơi boh blŭ drơi jing sa anŭn. Tơdah ih blŭ kơ bruă Aê Diê, ăt sa anŭn. Kơ tơlơi bi mtlaih. Čơma mrô sa ih čang bi mtlaih ih pô. Tơhmô ih đaŏ. Jih jang drơi phung đaŏ. Djơ̆ mơ̆ ih čang bi mtlaih arăng đôč? Amâodah ih pô? Ih lŏ hĭn drơi pô. Drơi ƀu hmâo tơlơi luă gŭ drơi pô êlâo hĭn. Drơi ƀu hmâo tơlơi jăk drơi pô êlâo hĭn. Yua Aê Diê lĕ, Aê Diê luă gŭ. Aê Diê khăp kơ jih jang mơnuih, phung đaŏ, wơ̆t kơ phung amâo đaŏ. Ƀiădah tơlơi mưn ñu mdê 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 mdê. Bi tơdah ih đaŏ, ih sĭt suôr mơ̆ hŏ. Kâo ƀu hmâo mơsĕ rai, kâo đaŏ yơh, sui thŭn kâo đaŏ. Ƀiădah hlăm kâo amâo hmâo ôh tơlơi đaŏ phŭn kơ kâo, bi kơjăp kơ kâo. Tơdah hruê Aê Diê hriê, kâo ăt luč msĕ si phung amâo đaŏ mơh. Bi phung ñu amâo đaŏ anŭn, mơ̆ lŏ lač ta anŭn, hlŏng djru mang đăm yơh. Bi phung drơi đaŏ leh. Đa lĕ jing pô pơtô, đa jing khua sang yang, đa jing bruă anai jing bruă adih. Tơdah tơlơi đaŏ ih pô amâo mâo atur ôh, amâo mâo phŭn ôh, ih amâo thâo săng ôh. Arăng nao sang Aê Diê ih nao. Arăng ngă Noel ih ngă, arăng trang trí ngă Noel ih trang trí. Ƀiădah hlăm ih amâo mâo atur kơjăp. Msĕ si Aê Diê ƀu hmâo dua čô mơdơ̆ng sang. Sa čô ñu mơdơ̆ng ti lăn čuah, sa čô ñu mơdơ̆ng ti boh tâo. Tơdah angin ih ƀuh hlơi mčah? Phung mơdơ̆ng ti lăn čuah ñu mčah. Bi phung mơdơ̆ng ti atur boh tâo kơjăp. Anŭn hlăm Klei Mmuñ kơnơ̆ng jăn Yêsu yơh jing boh tâo kơjăp. Snăn tơdah ih mơdơ̆ng leh ti atur boh tâo kơjăp anŭn, jăk leh yơh. Amâo lŏ mâo mơgơi ôh. Kơ snăn klei drơi blŭ lĕ ñu mâo mơsĕ snăn. Amâo djŏ drơi blŭ brơi kơ arăng ôh. Ih blŭ kơ ih pô mơh. Kâo ƀu hmâo snei. Mâo sa čô ƀing găp kâo ñu êmuh. Ñu ih mblang anŭn kơ kâo ngăn kơdrăp hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê. Anŭn Aê Diê čang kơ jih jang drơi thâo myơr ngăn drăp ti hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê, ti anôk anŭn amâo mâo muôr, amâo mâo bring, amâo mâo thâo rai. Anŭn lah kơ ih pô. Amâo djŏ ih myơr kơ kâo. Kơ ih myơr djŏ. Ih ngă djŏ. Ih srăng mâo boh anŭn. Ƀiădah kâo, sa wa tơdlông, sa wa tơgŭ, zero. Ai mang. Kơ anŭn lĕ tơdah drơi pơtô hlăm klei Aê Diê blŭ, brơi drơi kơsem drơi pô. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn ih mă tŭ kơ đaŏ, tơm năng truh kơ ih hriăm klei Aê Diê blŭ, ih ngă djŏ leh mơ̆? Ih myơr djŏ leh mơ̆? Ih dơ̆k ƀơ̆ng huă djŏ leh mơ̆? Đơi wơ̆t kâo, kâo amâo sŏng ƀuăn ôh. Tơhmô lĕ kâo ngă djŏ leh. Hmâo dŏ kâo dơr kâo ngă djŏ. Hmâo dŏ kâo amâo hmâo dơr ôh, dŏ kâo ngă amâo djŏ. Ƀu thâo mơsĕ snăn. Yua anŭn yơh ayŏng adơi êmuh tơlơi anŭn kâo anai wơ̆t tơdah khua pô pơtô, pô pơtô gleh mơ̆ wĭt lač. Ñu blŭ kơ phung ƀă čar Mi. Ñu hmâo mơ̆ phung myơr snăn. Anŭn kâo wĭt lač, kâo amâo dưi thâo ôh ai tiê mơnuih. Wơ̆t tơdah kâo sa boh sang Aê Diê, wơ̆t tơdah kâo sa boh sang dŏ phăn ñu, kâo amâo dưi duah mŭh ôh. Aê Diê lĕ dua kngan tơ anai anŭn yơh. Tơdah kngan anai myơr, đăm brơi ôh kngan hnuă ih thâo. Anŭn lĕ klei Aê Diê blŭ anŭn. Yua snăn mơ̆, drơi bi hmô kơ bruă Aê Diê ñu amâo soh ôh, pô ayŏng adơi. Ênuk Môis bi mtlaih ƀuôn sang ñu, ênuk Arôn bi mtlaih ƀuôn sang, ênuk Yôsuê lu thời kỳ mkăn, mkăn, mkăn. Kyuadah klei Aê Diê kiă kriê ñu mdê, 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 ñu amâo msĕ ôh. Bi ênuk drơi anai, ênuk klei rŭng răng yơh. Si ngă Aê Diê lač srăng mâo klei ư̆ êpa prŏng. Ka hă, drơi ka găn anŭn. Klei ruă drơi găn leh ƀiă. Covid anŭn. Srăng mâo klei blah ngă prŏng mơh. Anŭn tơnap drơi yơh anŭn. Anŭn hrơi anai yơh, drơi hmư̆ dưr čar anai, dưr čar adih. Lăn ala anai bi blah lăn ala adih, ƀuôn sang anai bi blah ƀuôn sang adih. Hrơi anai yơh anŭn. Anŭn kơ arăng kơnang. Kơ Mi sơai djơ̆ mơ̆. Thái kơnang kơ Mi, Kôrê kơnang kơ Mi, djăp lăn čar kơnang kơ Mi, kơ Mi, kơ Mi. Ƀing drơi. Kơ drơi kơnang. Mrô sa. Drơi kơnang kơ Aê Diê. Pô ti dlông hĭn. Pô hmâo tơlơi dưi hĭn. Tổng thống không có quyền. Čar mdrŏng mdrah không có quyền. Pô hmâo tơlơi dưi hĭn hlơi? Pô hrih mjing mơnuih. Pô hrih mjing ih, mjing kâo. Pô anŭn drơi kơnang. Čen kâo dlăng tơ anai ƀiă hlăm tơlơi Aê Diê blŭ, mơ̆ djơ̆ kâo pơtô, kâo dlăng kơ Aê Diê hrih lăn ala. Anŭn kâo dlăng nanao. Hlăk anŭn, Aê Diê laĭ, brơi drơi mjing mơnuih tui si rup drơi, msĕ si drơi pô. Ih ƀuh yơh. Aê Diê hrih drơi. Ƀu djơ̆ si hlô mơnơ̆ng ôh. Drơi ƀu dưi ƀơ̆ng ôh tăng drơi. Phung mă phung ƀai kơ, yang sat kơ ƀơ̆ng mơnuih. Ih ƀuh mơ̆? Laih anŭn thâo ñu laĭ dơ̆ng. Brơi diñu kiă kriê kan hlăm ia ksĭ, čim hlăm adiê, hlô mơnơ̆ng rông, jih jang hlô dlê tar ƀar lăn ala, laih anŭn jih jang mơnơ̆ng êbat êban ti rŏng lăn ala. Aê Diê brơi drơi kơ drơi kiă kriê. Kơ snăn yơh Aê Diê hrih anai. Ñu hmâo čar Mi djơ̆ mơ̆, ñu hmâo čar Việt Nam, čar Việt Nam kơ ñu hmâo Hà Nội. Ñu hmâo ala dăp ngư drơi. Diñu hrih mă lăn ala dăp ngư ih. Kâo êmuh diih. Găl mơ̆ diñu laĭ phản động hă? Kâo êmuh jih jang drơi hlơi pô phản động. Diih yơh arăng ngăn. Hà Nội hă phản động, amâodah anak čư̆ čhiăng hă phản động. Kiă ih hrih mă lăn ala anak čư̆ čhiăng. Anai tơlơi Aê Diê čih. Ih ƀuh yơh. Anai tơlơi Aê Diê čih. Čen lu lăn, lăn kliăng anai ñu čih, ƀiă kâo mă dlăng, kâo nao kâo dlăng mă sŭk, djơ̆ snăn. Kiă čen yơh, Cộng sản Hà Nội ñu laĭ kơ drơi, hrơi anai kâo tŭk hmư̆ đài. Y Quynh khủng bố. Sĭt ngă drơi ƀuh lăng. Kơ djuai ana drơi. Sĭt nik hă Quynh khủng bố. Ti anôk Quynh nao ngă. Ti Quynh nao blah. Ti anôk. Phung blah ñu ti ƀuôn Ia Kơtiêu. Hlơi? Ƀuôn sang pô ngă. Ƀuôn sang amâo lŏ dưi čih ôh tơlơi chế độ cộng sản phung tham nhũng, phung hối lộ, puh ba đảng cộng sản diñu ba nao ti ala tơkai dăp ngư drơi. Mjing lăn diñu, mjing pưk diñu, mjing sang diñu, lač laih anŭn lač drơi khủng bố. Đó là sai. Này nghe này, tôi nói với công an nghe này. Đất đai Tây Nguyên, chứ không phải đất đai Hà Nội. Nghe chưa? Tại sao anh nói mà người bản địa khủng bố? Ai mà nghe? Người ta không nghe. Anh từ Hà Nội qua cao nguyên, chiếm hết đất đai cao nguyên. Người dân cao nguyên không có chủ ở, không có đi làm ăn. Nhưng mà anh nói mà người bản địa là khủng bố. Đúng hay sai? Các anh đó sai đó. Tôi nói, tôi thấy về cái lời nói Bác Hồ nói nè, đi tìm có con đường cứu nước. Tại sao người bản địa muốn cứu đất nước của chúng ta? của chúng tôi. Tại sao anh nói mà khủng bố? Tại sao anh nói nó phản động? Vì cái thằng Bác Hồ đó phản động đó. Cái thằng Bác Hồ đó khủng bố đó. Anh phải hiểu đó. Anh từ Hà Nội mấy trăm cây số qua từ cao nguyên. Bây giờ anh ở cao nguyên mấy chục năm rồi. Bây giờ người dân ở cao nguyên không chịu đứng, tại vì không có chỗ ở. Đất đai cũng hết. Các anh chiếm hết luôn. Cà phê, cao su anh lấy hết. Bây giờ nè, anh phải nghe phó công an H'Bơr Khăp nói. Đúng hay sai? Đúng hay sai? Bây giờ Việt Nam, bây giờ sao? Khỏe không? Tốt không? Coi chưa? Chưa. Nếu anh nói mà người bản địa ở đó là khủng bố, người bản địa ở cao nguyên là không có một người ở Hà Nội. Không có làng nào ở Hà Nội. Toàn bộ là Cộng sản Hà Nội qua từ cao nguyên. Nó chiếm đất đai cao nguyên. Nó nói là đất đai cao nguyên đó, người bản địa chỗ đó, nó nói nó khủng bố. Nó là phản động. Các mày đó phản động đó. Các công an đó phản động đó. Hối lộ, tham nhũng, coi chưa? Anh có Thái hả? Campuchia không? Cano không? Ai ở đó? Việt Nam ở trong đó, Campuchia ở trong đó, Trung Quốc ở trong đó. Coi chừng nhá, phải trả giá. Kiăng snăn yơh, ơ jih jang găp djuai ƀuôn sang. Y Quynh ñu đòi kơ tơlơi nge, kơ tơlơi đaŏ. Čang hmâo tơlơi đăp ênang hlăm tơlơi kơkuh pơpŭ kơ mơngăt digơ̆ pô. Wơ̆t kơ mơngăt diih mơ̆n. Tơdah diih čiăng. Ƀiă ih laĭ gơ̆ khủng bố. Ih laĭ mơ̆ng Quynh yơh, brơi ngă, brơi blah. Only how many people killed that? Only nine people. We need all you people. We don't need nine. We need all from Hanoi come to my people there. We need be killed. Okay? Anh phải nghe này. Anh mấy người chết? Người bản địa của chúng tôi bao nhiêu? Nghe chưa? Từ năm 75 đến bây giờ bao nhiêu? Dân số của dân tộc của chúng tôi bao nhiêu? Càng ngày càng ít, càng ngày càng ít. Người dân của người Kinh càng ngày càng cao, càng ngày càng cao. Ai giết chúng đó? Bác Hồ, Tô Lâm. Tô Lâm ơi, chú phải nghe này. Đừng có làm như vậy. Phải trả giá cái chuyện đó. Tại sao mà người ta biểu tình ôn hòa, người ta đòi ôn hòa nè? Anh nói nó khủng bố. Anh nói là phản đối, phản đối chỗ nào? Anh chỉ đi. Phản đối ở Hà Nội hả? Không có. Anh qua, chú qua ở bên cao nguyên. Anh chiếm hết đất đai của chúng ta, chúng tôi. Nhưng mà người ta không có đúng, không có chịu. Anh nói mà khủng bố. Vì cái thằng Tô Lâm, ăn cướp. Các bộ máy cộng sản Hà Nội vẫn là hối lộ. Tôi nghe hàng ngày cái chuyện đó. Tơdah djuai ana ƀuôn sang drơi amâo thâo săng ôh, ti ih săng lač kâo jing sa čô pô sat blŭ. Nô, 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 amâo djŏ mơ̆n snăn. Tơdah kâo blŭ, ơ jih jang djuai ana drơi nao xâm lược wĕ Hà Nội drơi, nao blah wĕ Hà Nội, nao bơrai wĕ Hà Nội, anŭn là chuyện kâo soh. Anai ih rai dôk lăn ala mơi. Ih rai ba tơlơi phiăn ih. Mă krư̆, mă djai mơi. Ƀiădah ih vẫn là người vấn đề là khủng bố. Ai mà nghe? Mi nghe hả? Không phải. Mi ñu thâo. Mi đã biết. Kơ mơ̆ cộng sản nó biết. Nhưng mà các đảng cộng sản này không biết. Kơ mơ̆ Mi đó không biết. Yua snăn yơh jih jang djuai ana drơi kâo blŭ tơlơi Yuan. Snăn tăp năng ñu djŏ, tăp năng ñu soh, mơtuôn laih. Snăn kơbưi mơ̆ng Yuan phŭn tô thâo mơ̆, kăn lĕ lač mơ̆ thâo, thâo mơ̆. Ƀiădah tơlơi blŭ juăt laih, anŭn tơlơi drơi pô. Kâo lĕ kâo bi mơyôm tơlơi drơi pô. Hlăm hră mơar, drơi čih tơlơi Mi, tơlơi Prăng, tơlơi Yuan. Ƀiădah tơlơi blŭ anai, drơi blŭ tơlơi drơi pô. Snăn Y Quynh Ƀuôn Dap, amâo, không phải là người khủng bố, không phải là người phản động. Y Quynh Ƀuôn Dap là đòi quyền lợi của người dân. Tất cả thế giới, tất cả quốc tế arăng công nhận. Y Quynh Ƀuôn Dap ñu có quy chế đi từ đất nước thứ ba. Hrơi anai diih mă laih. Thái jao wĭt kơ diih laih. Phải trả giá. Mơ̆ yơh. Sĭt yơh ñu hlăm kngan diih hrơi anai. Diih ngă tui si diih čiăng. Diih mjing tui si diih čiăng. Ƀiădah brơi diih răng. Lăn ala, jih jang lăn čar arăng thâo Y Quynh hlăm kngan diih. Diih amâo dưi đĕč ôh. Kyuadah mơnuih anŭn mơnuih pô lăn. Mơnuih anŭn ƀu djơ̆ mơnuih Kur ôh, ƀu djơ̆ mơnuih Lao ôh, ƀu djơ̆ mơnuih Mường ôh, ƀu djơ̆ mơnuih mơ̆ng miền Bắc ôh. Đó là chính gốc Êđê, Dak Lak. Phải có quyền. Tơdah Đảng Cộng sản diih thâo čiêm rông, thâo ngă jăk, thâo ngă tơlơi tăp đơr, tơlơi công bằng. Hlơi ngă kơđi čar? Hlơi krŭ? Mâo mơ̆ pô krŭ? Kyuadah diih amâo thâo. Đương nhiên, ñu mtuh, mtuh. Laih ñu mtuh laih, ñu amâo thâo lŏ hlao ôh. Ok, ñu amâo thâo lŏ hlao ôh. Laih gưl anai, gưl anai, laih gưl anai, gưl anai, laih gưl anai, gưl anai. Mơ̆ng mâo tơlơi tŭ dưn. Kyuadah một con người. Aê Diê hrih jih jang mơnuih drơi, drơi mâo lăn ala. Ih amâo dưi mă lăn ala arăng ôh. Kâo amâo dưi mă lăn ala arăng ôh. Kâo amâo dưi kơtư̆ juă djuai ana arăng ôh. Lăn ala arăng, ƀuôn sang arăng, tơlơi kâo mjing arăng, tơlơi hơdip mda arăng, čang mjing kơnuk kơna arăng mjing, arăng čang mjing tơlơi đaŏ arăng mjing, ƀu djơ̆ mjing pioh khủng bố ôh. Đúng là cộng sản là khủng bố. Nếu người dân không theo luật đảng đó, đi tù, đúng không? Giết chết, đúng không? Nếu người dân không theo đảng đó, Người dân không có quyền, Đảng có quyền. Đảng chỉ thị cái này phải làm cái đó, phải không? Ở bên Mỹ là khác. Người dân làm đầu, làm chủ, chứ không phải Đảng. Người dân bầu cho tổng thống, người dân bầu cho quốc hội làm cho người dân. Đảng Cộng sản Hà Nội là độc tài, độc đoán quá. Yua snăn Đảng Cộng sản Hà Nội hrơi anai, jih jang phung ngă leh bộ công an, phung ngă leh bộ đội, brơi diih hơdơr mĭn kơ djuai ana diih pô. Drơi amâo kbiă hriê mơ̆ng tŏng keng Hà Nội ôh. Drơi kbiă hriê mơ̆ng ala dăp ngư drơi. Drơi kbiă hriê dơ̆ng mơ̆ng êñan Babel, drơi jưh ti ala čar dăp ngư drơi, drơi ƀuh lăn jăk, drơi jăk đăp ênang. Snăn drơi jưh tinăn. Drơi hlŏng jing ƀuôn drơi, drơi hlŏng jing sang drơi. Ƀiădah 75, Cộng sản Hà Nội hriê blah mă. Anai đất đai của tôi đây. Đây là đất đai của Việt Nam này. Người dân không có đất đai. Tại sao anh nói như vậy? Cộng sản Việt Nam là lừa đảo nhiều lắm. Tôi thấy ở trong TV nói này, có chủ đàng hoàng này. Yua snăn yơh, Cộng sản Hà Nội ñu ngă. Lăn ala ih, ƀuôn sang ih, ñu mjing lăn ala ñu. Drơi hmâo ênŭm hră mơar, bản đồ djuai ana drơi. Drơi hmâo ênŭm dân số djuai ana drơi. Ƀiădah ka djơ̆ dua arăng ngă prăk drơi. Ƀiădah anai kâo pơtă pơtăn kơ jih jang djuai ana ƀuôn sang drơi. Brơi drơi wah lač. Ơ Aê Diê, đru brơi ƀuôn sang hmei dôk hlăm tơlơi kơnap mơñai. Arăng mă lăn ala hmei, arăng ktư̆ juă hmei, arăng mdjiê hmei lu êlan. Brơi diih wah lač lăn anăn. Brơi kơ kơnuk kơna Cộng sản ñu dlưh ñu rai. Kyuadah kơnuk kơna Satan. Ƀu djơ̆ kơnuk kơna bi hơdip tơlơi đaŏ. Diih hmư̆ mơ̆ trong Trump ñu lač. Ñu blŭ kơ nhân đạo lah, hmư̆ mơ̆. Tơdah amâo mâo tơlơi đaŏ ôh, lăn ala anai amâo mâo sang êngiê ôh. Čar anai srăng blah čar anai, čar anai srăng blah čar anai. Tơdah ti anôk lăn čar mâo tơlơi đaŏ, ñu srăng mâo tơlơi đăp ênang. Kyuadah tơlơi đaŏ ñu amâo mâo bi rŭng ih ôh. Tơlơi đaŏ kơ ñu brơi kơ ih hơdip. Tơlơi đaŏ ñu brơi kơ ih tơlơi đăp ênang. Năng mpŭ luă gŭ tơlơi anŭn Aê Diê čiăng. Čăn brơi jih jang djuai ana drơi thâo luă gŭ. Brơi kơnang kơ Aê Diê drơi. Aê Diê pô srăng ngă bruă kơ phung lăn čar mdrŏng sah đru drơi. Tơdah ih blŭ ih pô, arăng amâo hmư̆ drơi, arăng amâo mđing drơi. Ƀiădah tơdah ih Aê Diê blŭ, ơ Mi, đru brơi phung đăk čư̆ siăng anai, Mi srăng đru mơtam. Ơ Prăng, diih yơh nao mjing bê kơ anak čư̆ siăng Đêga anai, ih đru diñu yơh. Prăng đru mơtam. Ƀiădah tơdah ih blŭ, ñu mâo thời gian tlông. Brơi drơi hơdơr Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip dŭm pluh thŭn dôk hlŏng lăn tač. Pơ drơi anŭn 50 thŭn mrâo anai. 50 thŭn, 51 thŭn. Ka sui. Phung Israel, ih mkă Israel dŭm pluh thŭn, 40 thŭn, 50 thŭn tơmŭ, mâo dŭm gưl ñu kơ. Djai diñu hlăm kơdrăn tač. Mâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng, kơƀah lu mta. Drơi anai msĕ mơ̆. Ƀuôn sang drơi dôk ư̆ êpa kơƀah kơnap. Phung đuaĭ dŏp ti Thái Lan, đa arăng krư̆, đa arăng čăm, đa arăng biêng, đa arăng pơwĭt kơ Yuăn. Ih ƀuh mơ̆? Thái khăp kơ drơi mơ̆? Kur khăp kơ drơi mơ̆? Amâo mâo ôh. Kơnơ̆ng kơ Khua Yang Yêsu khăp kơ drơi. Khua Yang Yêsu laĭ đăm diih rŭng răng ôh. Brơi diih dôk đăp năng. Bruă kâo rŭ ênua. Brơi diih wah lač wĕ jêñ jêñ. Đăm dơi ôh. Anŭn tơlơi kâo pơtă kơ jih jang djuai ana tơ hrơi anai. Brơi drơi bi mguôp. Kơjăp phĭt. Đăm yap kơ pul anai, anai rong, đăm yap kơ ih pul ama Čăm, đăm yap kơ ih pul ama Hnang hmâo tô. Đăm yap kơ ih pul ama Prin, đăm yap kơ ih pul Duen ôh. Drơi yap drơi jing sa đôč. Hmâo lŏ hmâo anôk pơkŏn ôh. Găl hĭn ih pơ anăn, klă hĭn ih pơ anăn. Kơnơ̆ng Dega Central Highland Organization anai yơh djơ̆ hŏng atur mdơ̆ng kơnuk kơna ih pô. Drơi mơ̆ dưi lĕ sa djuai ana, dua djuai ana, kơ drơi ngă djuai ana drơi lu hlăm sa hlăm čar drơi. Ví dụ kơnơ̆ng Mnông, kơnơ̆ng Jrai, kơnơ̆ng Đê, kơnơ̆ng Kho. Hmâo lu djuai ana. Snăn phŭn bruă Dega anai snăn ñu hmâo blŭ kơ êma djuai ana. Ñu blŭ kơ jih jang găp djuai drơi hơdip leh ti lăn ala drơi tăp ngư. Yua anŭn brơi wơ̆t drơi hrĕ mbĭt. Mă bruă mbĭt. Ya tơlơi ih ƀuh, ya tơlơi ih thâo, ngă bruă kơ ƀuôn sang ih pô. Đăm ngă bruă kơ roh. Đăm ngă bruă kơ prăk. Brơi ngă bruă quyền lợi kơ djuai ana ih, čang hmâo tơlơi hơdip, čang hmâo tơlơi kiă kriê ih pô, čang hmâo tơlơi git gai mjing kơnuk kơna ih pô, čang kơ hmâo tơlơi đăp ênang. Phung khua pô pơtô, phung pô pơtô. Brơi diih pơhriăm phung anak čô ƀuôn adơi thâo gưt. Brơi hrăm hră bi jak. Brơi ngă tơlơi bi mguôp bi jak. Brơi thâo khăp kơ lăn čar. Brơi thâo khăp kơ lăn ala. Tôm blang ƀing anak čô čĕ drơi. Brơi diñu thâo dơ̆ng mơ̆ng drơi hrĕ. Brơi drơi blang brơi kơ diñu snăn. Phung khua pô pơtô, pô pơtô, ƀu djơ̆ duah ƀuah pơpră pơpră ôh. Hmâo kơdrêč ih ƀuah, hmâo kơdrêč ih bi mđĭ ai, hmâo kơdrêč ih bi čuh. Djơ̆ ih mă tơlơi keh koh dăng sa hlăm sang Ơi Adai anŭn lĕ ih pơtô. Anŭn lĕ tơdah diih pơtô tơlơi anŭn lĕ thực tế diih phung khua pô pơtô, pô pơtô diih ƀu hmâo hơdră pơtô ôh anŭn. Arăng pia anŭn. Ih mă tơlơi soh kơ anai đĭ pơtô djơ̆ kơnơl. Kơ anăn pô ñu ôh. Soh laih. Thay vì diih laĭ diih hmâo phat đĭ mơnuih ôh, ta tui laĭ diih phat đĭ mơnuih. Đăm phat kơđi hơdăng phung đaŏ ôh. Brơi drơi phat đĭ kơ phung kơtư̆ juă lăn ala drơi. Brơi drơi phat đĭ kơ phung mdjê ƀuôn sang drơi. Mdjê phung đaŏ. Mdjê mơnuih Ơi Adai. Msĕ si Y-Pôl phŭn dô. Ñu mdjê phung đaŏ. Mơ̆ng Ơi Adai pơdah laih kơ ñu. Mơ̆ng anŭn kơ ñu ƀuh jih yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀiă Ơi Adai wăn yua ñu. Tơdah ñu bi mlih sĭt. Diih phung khua pô pơtô, pô pơtô msĕ mơ̆n. Tơdah ih bi mlih sĭt. Diih tơ pơtô sĭt. Či ngă diih thâo mă mă tơlơi diih ƀuh nao dơ̆ arăng djai. Diih mă mă tơlơi diih ƀuh diih nao arăng ngă bôl đe. Leh wĭt kơ sang Ơi Adai pơtô tơlơi anŭn yơh. Anŭn ngă thực tế phung khua pô pơtô, pô pơtô ƀu hmâo tơlơi ƀuh ôh. Ƀu hmâo tơlơi thâo săng ôh. Ñu hriăm, ñu thâo, ñu ƀu yua ôh tơlơi ñu hriăm anŭn, ñu ƀu yua ôh tơlơi ñu thâo anŭn. Ñu mă tơlơi keh koh mơ̆ng êngao dih pơtô hlăm sang Ơi Adai ñu, dŏ anŭn phung ta yao. Gih hmư̆ phung Mi pơtô, gih hmư̆ phung Yuan pơtô, kâo grăp hrơi hlăm sang kâo anai. Hrăp kâo hmư̆ tơlơi Ơi Adai, tơlơi blŭ, tơlơi Ơi Adai Mi. Hrăp kâo lăng kâo hmư̆ klă Ơi Adai, klă Ơi Adai, hlăm klă Ơi Adai Yuan. Sĭt nik yơh, kâo mơ̆ laĭ kâo thâo lu đơi ôh. Kâo lăng mă êlan kliăng ñu laĭ. Laih anŭn kâo lăng hlăm hră drơi pô. Anŭn kâo ƀuh hơdră arăng pơtô. Ñu mdê snăk hŏng djuai ana drơi pơtô. Hlăm hrơi Noel, năm tơ hrơi Păk. Hlăm hrơi Păk, năm tơ hrơi Noel, djơ̆ mơ̆n anŭn hă. Hrơi Noel, hơget ý nghĩa ñu drơi ngă hrơi Noel. Brơi diih phung khua pô pơtô, pô pơtô, brơi diih pơmĭn klă tơlơi anŭn. Hlăm hrơi Noel, năng klă yôm drơi ngă ñu. Ih klah čŭn mă rất là gọn thôi. Hlăm hrơi Păk, hrơi Khua Yang drơi ñu kơbiă lŏ hơdip. Năng dŏ tơlơi yôm ñu. Anŭn kơ phung đaŏ arăng thâo săng. Brơi diih pơtô lŏn klang čơdăk, lŏn klang čơdai, tơ ƀô̆ čư̆, ƀô̆ sang, tơm jih sa drôm hră. Arăng ƀu dưi djă pioh ôh. Ngai wĭt ih pô pơtô anŭn dih kăn dih thâo djă pioh lơi mơ̆. Kâo hơdơr khua pô pơtô ama pô kâo bi mni kơ ñu. Sa lŏn kliăng. Ih ƀâo tơlơi blŭ yôm hlăm anŭn. Ih ƀâo. Pơ ih pơtô čang kơ čik lik mơtam, čang kơ hrăp ih mơtam yơh anŭn anŭn. Jih jang drơi thâo sơăi. Ƀiădah arăng tĭng tham. Drơi laĭ ôh, hlơi phung tĭng tham ƀu djơ̆ ôh. Djơ̆. Hmâo mông. Hmâo mơnit. Kiăng dah Ơi Adai hrih drơi. Hmâo lan pơ̆ hyu, hmâo lan tơduah mơnơ̆ng ƀơ̆ng, hmâo lan nao anŏ anai, hmâo anŏ adih. Tơdah gơ̆ hmâo tơlơi mĭn djơ̆ hyu snăn lĕ ôh. Tơlơi đaŏ dŭ wăt. Tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo yua ôh. Ih ƀuh yơh. Kơ snăn yơh phung dlăng klă Ơi Adai blŭ. Tui si kâo dlăng hlăm tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ Tin Lành drơi. Wơ̆t tah kơ tơlơi đaŏ mơkăn mơ̆ng ñu kơbiă. Mơ̆ng Mi, ba nao kơ ala čar drơi, kâo thâo. Tui kâo yơh lĕ tơlơi jih kâo thâo mơ̆n. Thŭn truh ñu. Yua ôh ih pơtô anŭn mơ̆ng hrăp ih yơh. Mơ̆ng gah tlôn ih kâo. Lĕ tơ ayŏng adơi kơ blŭ wañ lĕ đa đa. Soh yơh. Đa lĕ năm iĕk soh mơ̆. Ƀuh. Sĭt lĕ. Ơi Adai hrih drơi thâo mơiĕk anŭn yơh. Ơi Adai hrih drơi thâo juă dlê anŭn yơh. Ƀu ayŏng adơi kơ đa ruă tian, ruă prôč kơ đa juă čang dlê, đa soh mơ̆. Mơ̆ hmâo lan drơi ƀah jăk tŭ tŭ măng. Kâo ƀuh Mi pơtô hai. Yuan pơtô hai. Sĭt kơ pia hai. Ñu amâo ƀâo bañ djơ̆ kơ bruă kơđeh asar ih ngă ôh. Ñu ƀâo bañ kơ tơlơi Ơi Adai pơtô anŭn čang kơ drơi tui. Bĕ snăn ñu pơtô drơi. Pơ drơi anai hmâo ôh, tơm năng dơr arăng djai, lĕ djơ̆ hrơi juh mơgi leh yơh, mơ̆ yơh. Kơ nao dơr arăng djai lah, snei, anai, anai, anai lah. Ih blŭ kŭt kơ arăng leh anŭn. Tơdah ih sa čô khua pô pơtô. Ih mă yơh, nghiên cứu yơh mơ̆ng tơlơi arăng blŭ anŭn. Sĭt ih săng pơtô kơ sang Ơi Adai ih. Ih ƀĭ đĭ kơ sang Ơi Adai ih. Snei, snei, snei. Anŭn yơh. Anai hmâo ôh. Anŭn lah. Jih jang bruă ngă. Hmâo phần hội đồng. Laih hmâo ñu phần ñu djơ̆ hăng phung ƀing đaŏ. Tơlơi djơ̆ hăng phung ƀing đaŏ dua mta đôč. Mơ̆ hmâo lu ôh. Hrơi Noel, phải thông qua phung ƀing đaŏ tơ ư. Hrơi Păk, brơi hmâo tơlơi thông qua phung sang Ơi Adai tơ ư, drơi dưi ngă. Mơ̆ djơ̆ ôh, ƀing mơ̆ dua klâo čô drơi đa anŭn. Laih yơh, anŭn đa anăm tui ôh chế độ cộng sản, độc tài. Amâo dưi ngă snăn ôh. Phung khua sang yang ten, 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 ton, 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 ton. Mơ̆ hmâo respect. Mơ̆ mpŭ kơ phung đaŏ. Prăk tla sang Ơi Adai prăk phung đaŏ. Ih ƀuh yơh. Phung kơnă sa jam hlơi kơnă. Pô pơtô ñu mơ̆ kơnă ôh. Phung đaŏ kơnă. Phung đaŏ nao čuh ŭn. Phung đaŏ mơkra sĕ djam. Kơnơ̆ng ñu huă mang đôč. Anŭn arăng pia phải tôn trọng lẫn nhau. Hmâo hội đồng quả quyết ñu hơdră tơlơi kŏ mơjing anai, kŏ mơjing anai tih. Anŭn là quyền hội đồng. Hrơi lĕ là phải thông qua phung ƀu đu đaŏ. Tơlơi anŭn tơlơi kâo blŭ aguah anai čang kơ jih jang drơi djru wah lač kơ Y Quynh Ƀuôn Dap. Ñu hlăm kơngan Yuan laih. Sĭt yơh Yuan ñu hmâo mơdjai păng mơnah hăng phao kơtang ôh. Ñu sang yua ia drao. Ruă sem anai ƀrư̆ ƀrư̆. Či arăng thâo ƀuah. Mơ̆ tơl snăn. Anŭn drơi wah lač. Bruă anŭn drơi jao ñu kơ Aê Diê yơh. Tui si Aê Diê čang. Hlăm kơđeh, drơi rơngot yơh. Ñu jing sa čô mơnuih djuai ana drơi. Laih hlăm ñu lĕ, ñu hmâo tơlơi thâo. Snăn lĕ, phung djuai ana drơi, phung hmâo tơlơi khnâo tơlơi thâo arăng ƀu khăp ôh. Lŏn ala arăng ƀu khăp ôh. Kyua snăn brơi drơi hơưi hơiêng mbĭt. Snăn brơi drơi ƀu đru blŭ mbĭt. Brơi drơi tui duah lan čang đru ñu. Mŏ anak ñu dôk ti Thái Lan. Brơi drơi tui duah mŏ anak ñu. Anŭn dŏ ti ih hmâo ti ih dưi đru mŏ anak ñu. Tơlơi anŭn kâo čang rơmang mơtă mơtăn. Laih anŭn brơi drơi wah hơdơr kơ phung ƀơi Thái Lan. Brơi kơ djuai ana drơi dôk hơdip ƀơ̆ng huă tơ anŭn brơi dôk hơdip jăk ƀiă. Snăn kâo hmâo tơlơi mơtă mơtăn klôm jih jang ti ih ti Thái Lan. Drơi mduôn laih, drơi blŭ tơlơi sĭt nik. Drơi ngă tơlơi sĭt nik. Drơi anăm blŭ leng đơi ôh tơlơi hlăp. Msĕ si lŏn ala hlăp. Drơi anăm blŭ sul đơi ôh, msĕ si lŏn ala blŭ sul. Kyuadah drơi jing mơnuih pô lŏn đuaĭ dăp tui duah tơlơi êngiê. Brơi diih hơdip tơ anŭn brơi hmâo tơlơi doh jăk. Wăt hmei pơ čar Mi msĕ mơ̆n hŏ. Jih jang drơi phung čar Mi brơi hmâo tơlơi bi hmô jăk kơ djuai ana drơi. Kyua lŏn ala anai arăng ƀu thâo kral drơi ôh. Arăng čang ba wĭt ih mgi, arăng ba wĭt, arăng čang ba wĭt gơ̆ dih ih ba wĭt, tơdah ih hơdip hmâo jăk. Mrô tlâo, brơi jih jang drơi, drơi dôk ti lŏn ala ih dôk anŭn brơi tui hlue tơlơi phiăn arăng. Brơi hmâo ênŭm hră mơar. Snăn ih hơdip đăp năng ƀiă. Anŭn kâo čang rơmang kơ jih jang djuai ana drơi brơi thâo răng tơlơi anŭn. Brơi kơ drơi thâo bi luă gŭ hơdăng drơi. Brơi drơi thâo lŏ bi mpŭ hơdăng drơi. Drơi glăm lĕ ñu jih hlăm thŭn ti tlôn, thŭn 2005 anai. Lĕ drơi lăng kơčưm kơ thŭn mrâo. Brơi kơ tơlơi hơdip jih jang djuai ana drơi hmâo tơlơi bi mlih hlăm tơlơi hơdip. Đăm blŭ đơi tơlơi hlăp leng, đăm quảng cáo đơi asei mlai drơi ôh. Kyuadah drơi ƀu djơ̆ mơnuih snăn ôh. Đăm ngă ñŏng ñeo, đăm ngă thâo pia ôh. Tơlơi anŭn djơ̆ kơ ƀuah dih ôh. Kyuadah jih jang drơi phung đaŏ, drơi mlâo dưi ngă ôh tơlơi anŭn. Ih mă tŭ laih tơlơi đaŏ. Ih mlâo dưi ngă snăn ôh. Blŭ hăng tơlơi kpă. Đung sap, ngă rup, ngă kênh, ngă dih, dŏ anŭn tui si tơlơi quyền găp čô drơi. Ƀiădah drơi đăm ngă ôh, gao hnơ̆ng đơi kơ arăng ngă. Drơi ênuk anai arăng mkra măi mŏk arăng tui tơ̆n AI. Ih ƀu thâo mơ̆n, thâo mơ̆n mơh. Ih ƀu thâo blŭ tơlơi Mi, thâo blŭ mơh. Ih ƀu thâo pơtô tơlơi Ơi Adai blŭ, ih thâo pơtô mơh. Anŭn lĕ arăng pia drơi mgao. Tơdah ih jing khua pô pơtô, kâo mơ̆ lač. Ih blŭ tui si ih čang, ƀiădah tơdah djơ̆ mơh. Tơdah djơ̆ anŭn ih pơtô, amâo thâo kŏ, amâo thâo kô, arăng ngăn thâo săng lĕ. Yua snăn. Anŭn lĕ, amâo djơ̆ ôh, amâo dưi drơi ngă. Drơi ngă lĕ măn dưn jăk arăng dlăng. Mơ̆ tơ snăn. Anŭn lĕ drơi tui arăng. Brơi tui ti gŭ ƀiă. Đăm tui arăng ngă ti dlông đĭ ti phiơr mâo, đĭ kơnong mnah, kơnong mnah ƀom mâo anŭn. Dŏ anŭn mơ̆ sĭt ôh. Mơ̆ sĭt. Dŏ anŭn, dŏ mơ̆ sĭt anŭn kâo lač. Ƀiădah kơ ih djă ti phiơr ti dih mơ̆n. Kâo mơ̆ lač, sĕ Yuan, Yuan mâo. Đĭ ti phiơr ti Yuan. Tương tác Yuan. Hlăm khăn Mi. Dŏ anŭn kâo mơ̆ lač, mâo sĭt. Anŭn arăng mâo sĭt, arăng mdah. Pơ drơi anŭn mâo sĭt ôh, dŏ anŭn drơi mdah. Jing anŭn dŏ ai mang yơh. Anŭn kâo pia jih jang aguah anai, brơi jih jang djuai ana drơi lŏ wĭt kơ tơlơi khăp. Phung sang Aê Diê brơi diih bi mguôp hơdăng sang Aê Diê. Phung ngă bruă lŏn čar brơi diih bi mguôp hăng bruă lŏn čar. Anŭn kơh Aê Diê hmư̆ mơ̆n. Lŏn ala hmư̆ mơ̆n. Tơdah ih mdê, kâo mdê, Aê Diê kui rŏng mơ̆n. Ƀơi jai lŏn ala. Arăng ƀu khăp kơ drơi mơtam. Anŭn hlơi ênguôt, drơi. Hlơi hning, drơi. Hlơi lŏn ala luč, drơi. Hlơi arăng lač khủng bố, drơi. Ƀuh yơh. Lŏn ala drơi mơ̆n, ƀuôn sang drơi mơ̆n, arăng lač khủng bố dơ̆ng mơ̆n. Arăng lač phản động dơ̆ng mơ̆n. Sĭ mơ̆ ruă ai tiê lĕ. Ƀiădah drơi dlăng dŏ anŭn sĭ thâo hlăp đôč. Ta lĕ, ơ, mơi anŭn čang lah, mơi bi wĭt Việt Nam. Kâo mĭn gleh snăk snăn. Ih mơ̆ čang, ih huĭ mơ̆ dưi wĭt Việt Nam yơh, ih đuaĭ lĕ. Tơkon kâo đuaĭ huĭ kơ amâo dưi wĭt đuaĭ tơ̆n. Kâo mơ̆ čang dŏ tơ anai ôh. Wĭt dŏ Việt Nam dih. Mơ̆ ôh, hlul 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 mơ̆ng kơna Jrai lĕ hĭ čar Mi. Lĕ hlul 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 huĭ kơ amâo mâo wĭt čar Việt Nam. Đăm ngă tơlơi anŭn ôh. Drơi mơnuih arăng kơtư̆ juă. Drơi blŭ mơngač, tơdah drơi amâo khăp, drơi amâo čang, đăm mưč ôh phung gơ̆ ngă. Bi tơdah gơ̆ dưi kơ hlơi gơ̆ ba wĭt, gơ̆ jih jang drơi. Tơdah amâo jing gơ̆ jih jang drơi mơ̆n. Tơlơi amâo jing drơi, tơlơi amâo kơnuk kơna drơi, mơ̆ ƀu djơ̆ yua Mi, yua Prăng ôh. Kơ ih pô amâo khăp. Ih pô amâo čang, si thâo hmâo tơlơi ngă. Si thâo mă wĭt lŏn ala ih, ih amâo čang ôh. Truh čar Mi ih laĭ wĭt kơ amâo mâo wĭt, wĭt mdei. Čuă găp djuai. Čih leh anŭn. Tơ Yuan ngă anŭn, anai dih wĭt, mâo mâo tơlơi lŏ tŭ juă, mâo ngă anai, anai wĭt, dih wĭt đăp năng, dih čang mdiăng ba, čhưng thŏ mdiăng, mdiăng ba, dơ̆ng dŏ gih mâo mdiăng yơh. Anai ñu mâo mâo pơkru ôh, mâo mâo pô lŏ mĭn ôh, kơ ƀuôn sang tơ. Pru wĭt čih leh yơh. Čĕ snăn mơ̆, ênuk khua păn kŏ phŭn dô. Mơ̆ ƀiă khua păn kŏ kơ lĕ wĭt ôh, pru wĭt yơh. Ha čô gơ̆ si kơ dih kru. Drơi hrơi anai msĕ mơ̆n. Sa čô duen, duen gơ̆ mơ̆ dưi ngă ôh. Sa čô mơ̆ nai rong, ƀai jai nai rong mduôn leh. Khă ih hin, ih hin mduôn leh mơ̆, gơ̆ dê kơ kơnơ̆ng bruă sang Aê Diê. Kăt ăt gơ̆ blŭ mơ̆, kơ bruă djuai ana drơi, kơ bruă ƀuôn sang drơi, tơlơi truh rŭng răng snei. Snăn čang drơi hưn nanao, tơlơi truh lŏn ala anai, thi tiết, tơlơi blah ngă čar anai, čar adih, drơi đru wah lač, klôm kơ jih jang lŏn čar hŏ. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hơjăn lŏn čar drơi ôh. Ti anôk čar mâo tơlơi blah ngă, tơlơi djai brŭ drơi wah lač, čĕ hrơi anai Thái hŏng kơ rup Kur. Tơm thâo krăl ôh, hlơi djơ̆ hlơi soh. Kur, Kur djơ̆, Thái, Thái djơ̆. Ƀiă ih dih ih xác nhận năng mơ̆ng phŭn lĕ ia hlim ia jan. Tơl mâo hĕ tơlơi bi mdjiê mơnuih hăng triệu, hăng tỷ rup ƀuôn sang hlăm rĭm jơi. Brơi drơi tui duah tơlơi anŭn. Čang Aê Diê tơlơi mâo mrang jăk kâo lŏ hưn kơna tuč. Tơl djơ̆ tơ hrơi tơjuh anai, jing 10 mông kơčưm. Hlăm hơdră tơlơi răk sen, snăn sang Aê Diê tơlơi mâo mrang jăk, ñu amâo dưi ngă sen ôh, sa kơƀah mơnuih mơ̆n, dua ană ƀu hmâo mông ôh. Sĭt yơh tơ čar ngê, ƀiădah mông ƀu hmâo, čar drơi mă bruă arăng. Pơ čar ala, čar ala drơi mông drơi hmâo yơh bruă drơi pô. Ih ngă pơ̆k hma rơ̆k tưn mơ̆n, ih gir lui, pơ čar Mi ƀu thâo ôh. Yua snăn yơh đa sang Aê Diê dưi ngă, đa sang Aê Diê dưi ngă klah čŭn, drơi mâo mâo tơlơi anai dih ôh tơlơi anŭn, tui si hlăm tơlơi phiăn sang Aê Diê gơ̆ pô dăp dăng. Ƀiădah drơi bi mni kơ Aê Diê, laih anŭn drơi bi mni kơ djuai ana drơi hơdip đa truh tơ anai, drơi dơ̆ng ih ngŭm jai, ih ngŭm jai, ih ngŭm jai. Anŭn drơi čang rơmang sa hrơi djuai ana drơi lar ngŭm, lar ngŭm, lar ngŭm čang kơ drơi ngă bruă kơ djuai ana drơi. Snăn sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ngă kơ hrơi kjuh anai hrơi 21. Čưm dơ̆ng mơ̆ng 10 mông. Anŭn kâo alum jak kơ jih jang găp djuai ƀuôn sang drei ti Greensboro, Charlotte, North Carolina anai. Leh anŭn wơ̆t kơ Raleigh. Anŭn tơdah diih hmâo mông mơyŭn, diih hrơi dưi hrơi sưn mơak mbĭt hlăm hrơi Noel, anŭn hrơi Khua Yang drei kơkiêng. Sĭt kơ pơr tê, yang hĭ tơdah sĭt, klei drei bi tơ anŭn. Snăn lĕ, nŏng dŏ drei hmâo, drei ƀơ̆ng drei huă, ƀiă dah lĕ hmâo yôm ôh kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏ. Kiăng ti čar Mi anai arăng mkra Noel, arăng mâo mâo quan tâm drei phung Mi. Pă djuai anai drei quan tâm snăk yơh, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anai drei juăt lĕ dơ̆ng mơ̆ng ala čar drei pô. Kơ snăn drei mâo thâo lui ôh. Ti čar Mi arăng mâo quan tâm drei ôh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă arăng hmâo lĕ pơpơ̆k sa arăng mơtĭn tê. Êlâo kơ arăng nao sa ai tiê ưm kơ arăng nao sa čŏk kơphê, ƀôdah arăng ƀơ̆ng sa klŏ ƀañ mi trăi leh. Snăn yôm ti ti lĕ, drei dlăng kơ hơdră arăng ngă Noel anŭn. Klei arăng yăl dliê, klei arăng răk, arăng kliăng anŭn. Brei drei nao tơ anŭn drei tui kơsiêm. Tơdah djơ̆ kơ mtao Hêrôd, djơ̆ kơ phung găt biăp, leh anŭn si, lĕ hmâo tiêp tiêp, anŭn brei ih tui dlăng anŭn. Leh anŭn brei ih dlăng kơ phung khua pô mtô ñu klah čŭn. Ñu hmâo klei yôm mơ̆n. Amăng lăk dơ̆ng ñu mtô bla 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 anŭn. Kâo ƀuh lu kâo tŏ snăn. Ñu mâo mtô klei yôm hrơi Noel sa. Klei yôm hrơi Noel dua. Klei yôm hrơi Noel klâo hlăm klâo mta anai. Drei tui kơsiêm hơdră phung răk. Tui kơsiêm hơdră phung git gai hơdră. Snăn ñu mâo hiệu quả lŏ, ñu mâo snăn. Ƀôdah mâo tơ ră anŭn jih lĕ, snăn anŭn phung djă bruă hlăm sang Aê Diê, phung khua pô mtô, phung kiă kriê, brei mâo kơnuih khưm, arăng mpŭ. Ƀu djơ̆ hlek hlek hlŏk hlŏk. Blŭ brei mñê. Wah lač brei kơtang. Čang drei jih jang drei ngă amen, anŭn jing yôm. Ƀiădah djăp sang Aê Diê kâo hmư̆. Tơhmư̆ ih ƀing kơ kâo, kâo ƀing ih. Yua snăn ôh. Phung drei hlăm phung đaŏ, mơ̆ phung khua pô mtô, phung kiă kriê, diih wah lač. Brei kơtang arăng hmư̆ mngač. Djơ̆ kơtang klei ăl ôh. Ih kơtang ih blŭ klei ăl arăng thâo mơ̆. Kơtang ih klei ih kiă kriê, aguah anai, hrơi anai, dră drei ngă, drei mjing. Ñu mâo thời gian tŭm second. Ih blŭ. Leh, na, dăk, dăk. Kơ pơdah pơkŏn ñu snăn. Ih dlăng hơdră chương trình hlăm hrơi Noel ih čih. Ih dlăng thứ tự, ih pô kiă kriê, ih git gai. Đăm ngă, dŭt, dăt, đa wơr bĭt, đa tơlơi tlôn, đa tơlơi kŏ. Anŭn arăng pia drei djă bruă sang Aê Diê. Drei amâo ngă tui si klei Aê Diê čang ôh. Arăng hmâo ih čin anai, arăng kra snăn. Hrơi anai, hrơi mơak kơ jih jang mơnuih ti lăn ala. Drei bi mni kơ jih jang, wơ̆t tơdah hmâo tuai, amâo tuai, drei phiăn mni. Leh anŭn blŭ đàng hoàng, mngač, klăp, klăp, klăp. Wah lač klei mơyơ prăk, msĕ mơ̆, anăm ngă duñ, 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 arăng thâo hmư̆ ôh. Aê Diê ñu Aê Diê hmư̆. Bi dăng mơnuih drei, drei thâo hmư̆ ôh, hơbĭl arăng ngă amen, anai kăn thâo lŏ mơ̆n. Snăn, wah lač, ơ Aê Diê. Mơi bi mni kơ ih. Aguah anai êlâo kơ mơi nao jih jang hơdră. Mơi hmâo sa mta mơnơ̆ng myơr. Klei kmah. Mơ̆ng phung ƀu đaŏ. Myơr kơ bruă ih. Brei ih brei kơ digơ̆ hmâo klei suaih pral. Brei ih lŏ thêm kơ mơnơ̆ng mơi myơr anai pơdjăp grăp hrơi. Yua tui si bruă ih. Hŏng anăn Adai Ama, hŏng anăn Adai Anak, hŏng anăn Yang Bơngăt Jăk. Amen. Snăn kơ klă klai. Anai thâo ôh, ngă blŭ mơ̆ tŭn tŭn mơ̆, tơl brơi krô hĕ, ôh mơ̆ tơlơi anai, si thâo yua tơlơi anŭn lĕ. Dŏ anai djơ̆ kơ ƀuh ôh. Sa čô pô kiă kriê. Blŭ mơngač arăng săng. Wah lač brơi kơtang. Čang arăng hmư̆. Kơi mơ̆ jih jang tê. Si ngă tơlơi yôm amen. Tê blang lăng. Đó. Ih ƀuh yơh. Kâo agree hăng tơ ih lač anŭn. Amen yơh yôm. Yua anŭn arăng čang kơ kơtang. Anai grăp pơ sang Ơi Adai kâo ƀu hmâo ôh. Đuaĭ kâo nao, djơ̆ kâo phat đĭ arăng ôh. Anai kâo čang đĭ jih jang tơ ih phung djă bruă lăm sang Ơi Adai, brơi wah lač kơtang, brơi blŭ mơngač, hmư̆ arăng hmư̆ mơngač. Mơkra ƀu lua đàng hoàng, blŭ đàng hoàng. Tơl lua anŭn đĭ tŏk djă anŭn kăn hlŏm hmư̆, hlŏm hmư̆ anŭn. Si ngă đŏk tơ̆ng anŭn. Anŭn lĕ kâo lač jăk kơ tơ ih. Tơdah hmâo djơ̆, brơi tơ ih thông cảm. Anŭn kâo čang rơmang hlăm hrơi Noel drơi, tơ anăp anai, mă suaih pral, mă tơlơi jăk jĭn, lĕ rơmang hmơi kơ thŭn mrâo, brơi hmâo tơlơi suaih pral, kơ jih jang bruă grăp čô drơi ngă tĭm tê, brơi Ơi Adai blaih drơi. Amen.